Grouss, grouss, jo. Ech sinn scho bëssen ausser Otem. Ech fille mech wéi e Schwan, deen hei duerch de Sall dänzelt, ganz elegant. Wéi e sterbender Schwan. Ech kréien deen net eran, dat ass de Problem. Elo falen ech no vir. Wéi maan ech dat? Ech falen ëmmer no vir. An ech hu meng Muskele elo scho wéi. Ech weess net, ob dat normal ass. Déi puer Muskelen, déi do sinn. Wat hues de wéi? Ech weess net. Deng Sehne wéi? Jo gutt, ech muss dat elo üben, bis ech dat kann. Awer ech gi lo heem an dann muss ech sou laang Pirouetten dréinen an Piqué üben, bis dat geet. Ech muss zwar soen, se hunn sech Méi ginn. Se waren, se waren awer voll dobäi, se hu gutt geschweesst, e puer Drëpse si gelaf. Se waren stets bemüht, dat heescht esou vill wéi se ware grottig. Jo, naass geschweesst, alles war falsch an ech konnt nach ëmmer net. Ech hu virdru gesot, mir géifen ausgesi wéi Gromperen, mee mir sinn elegant Gromperen.